Maitei horyetéva peẽme, mba'éichapa peime joaite. Che ha'e mbo'ehára Paola Fretes, ko árape ñane mbo'epy ha'e hína ñe'ẽ ñemohenda imyanduhe rupi. Jepiverõguáicha, ñaime oñondive ñande clase de guaraníme ñamombareteve hag̃ua jahávo ñande kuaapy ñane ñe'ẽ tee rehe. Jaguereko marandu ha he'i kóicha, ñe'ẽ imyanduhe teĩva ha'e umi ñe'ẽ peteĩ pu'ae pu'atãnte oguerekóva hetepýpe. Palabras monotónicas son aquellas palabras que en su estructura están compuestas por una vocal tónica solamente. Techapyrãme jaguereko mbo'ehára, peteĩ pu'ae pu'atãnte oguereko ha'éva a ha oipuru myanduhe hai, karai, peteĩ pu'ae pu'atãnte oguereko i ha oipuru myanduhe pureko. Ñe'ẽ imyanduhe etáva ha'e umi ñe'ẽ oguerekóva ipype mokõi térã hetave pu'ae pu'atã. Palabras politónicas son aquellas palabras que en su estructura están compuestas por dos o más vocales tónicas. Techapyrãme jahecha hína ko'ẽmbátama oguereko mokõi pu'aekuéra oñemomyanduhéva ha ipuhatãva, e ogueraha myanduhe tĩgua, a ogueraha myanduhe hai. Karaikuéra oguereko avei mokõi pu'aekuéra oñemomyanduhéva ha ipuhatãva, i oguereko myanduhe pureko, e oguereko myanduhe hai. Ñanemandu'ákena mba'éichapa ñamomyanduheva'erã ñe'ẽnguéra guaraníme. Pu'ae pu'atã noĩriramo ñe'ẽ pahápe oipuru myanduhe hai. Si la vocal tónica no está al final de la palabra, utiliza acento gráfico u ortográfico. Techapyrã, ýpe. Y noĩri ñe'ẽ pahápe ha ogueraha myanduhe hai. Sai, a, noĩri rupi ñe'ẽ pahápe ogueraha avei myanduhe hai. Ág̃a katu, pu'ae pu'atã oĩramo ñe'ẽ pahápe ndoipurúi myanduhe hai. Si la vocal tónica está al final de la palabra, utiliza acento fonético o prosódico. Se intensifica el sonido de la vocal tónica, pero no se pinta el acento. Jahecha ko'ápe techapyrãme he'i tye, pu'ae ipuhatãva ha'e e oĩva ñe'ẽ pahápe, upéicha rupi ñambohyapúnte ndajahaíri hi'ári acento gráfico. Ao, pu'ae ipuhatãva ha'e o oĩ avei ñe'ẽ pahápe ha upéicha rupi ñambopureko ñanemyanduhe. Observación, jesarekorã. Si la vocal tónica es vocal final, en ningún caso lleva acento gráfico, sean palabras monotónicas o politónicas. Pe ñe'ẽ oĩramo jepe hyepýpe mokõi térã hetave pu'ae pu'atã, peteĩva umíva ohórõ ñe'ẽ pahápe, ndajahaíri va'erã hi'ári myanduhehai, ñambopurekónte va'erã. Jahecha ko'ápe, yvoty renda oguereko mokõi pu'aekuéra hyapu hatãva. A oho ñe'ẽ pahápe, ndañamoĩri va'erã hi'ári myanduhehai, ñambopurekónte va'erã. Jagua, kóa ko ñe'ẽ oguereko peteĩnte pu'ae pu'atã, ág̃a katu oĩ ñe'ẽ pahápe avei. Ha upéva rehe ndajahaíri hi'ári myanduhehai, ñambopurekónte, jaipuru myanduhe pureko. Néi, ñane mbo'epy ñamog̃uahẽ hu'ãme. Avy'aitépa jajoecha hague rehe ko ta'angamýi rupive. Aguyjevete peẽme jajotopáta ambue mbo'epýpe.